Ma. Certu u battitu, però ci va, però. Aspetta un minutu, ci cuntrullassi a pressioni. Belle mani però c'ha. C'ha nenti di viviri, per cortesia? Aspetta, anticchia, chissa è marsala, chidda originali. Non mi sa, ah, ccà. Chissa è marsala originali, assaggia. Chissu u ficiru nella mia cella in Sicilia. Colore chiaro, gusto pulito, ma chistu... Marsala. Sì, marsala. Senza dubbiu. Hai vistu? Salute. Salute. Allora. Minchia. A presto. Apriu l'occhiu. Ma com'è che non si è svegliato? Comu ti chiami? A tia? Ma chi ura su? I 5:30. Allura u canusci. Ma se mancu mi talìa, comu fai a ricanusciri? Subitu. Chi fa, senti l'odore? Eh? Parra cu mia. Senti u ciauru? Sì, u ciauru, sì. Dimmi na cosa. Ma chi ti successi? Ma chi nni sacciu, carevu ru scalunieddu. Oh, mi scipparia. U scalunieddu? Oh. Ma quali scalunieddu parri? Oddio, u pianterrenu, u sai? Sì, u pianterrenu chi cosa? U pianterrenu pò essiri, chi sacciu. A scala i jusu. Ah, a scala i jusu, ora sì chiaru. Ma chi 'un lu sai? Sì, a scala i jusu, chidda chi c'è ô primu pianu ccà nni stu palazzu. Ma tu sai dove ci troviamo qua? In pieno centro. Viale Lazio, presidente. Ad angolo con via Aurispa. Ca canusci Palermu? Concentrati.